Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Социалон, политикон ӕмӕ ӕндӕр цардуагон фарстатӕ президент фембӕлд Гуфта ӕмӕ Итраписы хъӕуты цӕрджытимӕ. Фӕдаргъ сӕм кӕндзыстӕм не ххуысы къух. Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмӕн баконд ӕрцӕудзӕн хӕрзаудӕн ӕххуыс. Иуыл тыхджындӕр богал Джиоты Арсений ссис Уӕрӕсейы чемпионаты уӕлахиздзау. Президент Бибылты Анатолий ӕрсидт нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕм, кӕй фӕнд кӕны Уӕрӕсейы Федерациимӕ баиу фӕдыл ӕмбӕлон юридикон къахдзӕфтӕ саразын. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг банысан кодта, Ирыстоны дихгонд адӕмы иу паддзахады сконды ӕрбаиу кӕнын кӕй у ирон адӕмы стратегион нысан. Ацы фарстыл Бибылты Анатолий сарӕзта хъусинаг. Уважаемые сограждане, Республика Южная Осетия, Российская Федерация, весь мир переживают переломный момент. Русский мир сегодня отстаивает интересы тех, кто ему привержен, тех, кто выступает против нацизма, уважает общечеловеческие ценности и принятые всем международным сообществом основополагающие права и нормы. Первое за новейшую историю возрождения русского мира понимание того, что есть черта, за которую нельзя отступать, случилось именно здесь, в Южной Осетии, в 2008 году, когда Россия приняла решение защитить осетинский народ и признать независимость Республики Южная Осетия, за что мы всегда будем благодарны руководству и народу Российской Федерации. Спасибо вам, братья и сестры. Это было историческое решение, которое дало народу Южной Осетии гарантии мира и возможности для развития. Однако главная историческая, стратегическая цель осетинского народа, народа разделенного, объединение в рамках одного государства. Это государство Российская Федерация. Эту цель наш народ обозначал неоднократно. У нас была возможность воплотить нашу вековую мечту в жизнь в 2014 году, когда в родную гавань возвратился Крым. Мы свою возможность тогда упустили, но больше такого допустить не можем. Я считаю, что объединение с Россией – наша стратегическая цель, наш путь, чаяние народа. И по этому пути мы будем двигаться. Соответствующие юридические шаги мы сделаем в ближайшее время. Республика Южная Осетия будет в составе своей исторической родины – России. Хъӕууон цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын, стӕй нӕ бӕстӕйы иумиаг социалон-политикон фарстытыл уыдис сӕйраджыдӕр ныхас президент Бибылты Анатолийӕн Гуфта ӕмӕ Итраписы хъӕуты цӕрджытимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Хайад дзы райста нӕ исӕн къорд дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, дыууӕ минуттӕ Самоазы бацӕттӕгонд программӕйӕн бантыст йӕ 95% сӕххӕст кӕнын. Ныры рӕстӕджы та ӕвӕрд ӕрцыд ног хӕс. Ног адӕмон программӕ саразыны фӕдыл кӕцы арӕзт ӕрцӕудзӕн адӕмы домӕнтӕм гӕсгӕ. На самом деле, махмӕ символиктӕй вес хъуыды дӕр нӕ кодтон, мӕнӕ бирӕ символиктӕй сӕ пособитӕ сын фӕфылдӕр кодтам. Чи сӕм кӕсы, иу копейк дӕр никуы истой сарӕзтам сын сӕмӕ хотя бы мӕй 3900 рублей истой сарӕзтам вроде есть. Дарддӕр Ӕфсинвалидтӕн нӕ сӕм коляскӕтӕ нӕ сӕм нӕ сӕм радтам сын процентов на 99 мы всех этих наших инвалидов обеспечили всем необходимым. Паддзахады сӕргълӕууӕг фембӕлды хайадисджытӕн бамбарын кодта, быцӕуон фарстытӕ, кӕцытӕ баст сты уистӕй хъӕуы уавӕримӕ. Бибылты Анатолий ӕрдзырдта президентон ӕвзӕрстыты фӕдыл дӕр. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, растыл нымайы кандидат куыд дзура йӕ зӕрды саразын цы ис ӕмӕ йын цы ӕнтыстытӕ ис, уыдон фӕдыл, ӕмӕ йӕ оппоненттӕ ӕнаххосӕй ма ӕфхӕра, афтӕмӕй. Алчидӕр ӕмбары мӕ зоны ӕмӕ цӕмӕй равзарӕм, уый тыххӕй уый тыххӕй хъуамӕ фенӕм, адӕймаг йӕ сӕрды цы къахсӕфтӕ сарӕзта. Адӕймаг кӕм куыста, уымӕн цы ӕнтыстытӕ уыди. Адӕймаг цы хсӕнады куыста, уыцы хсӕнад размӕ ракодта ӕви нӕ ракодта. Йӕ къахсӕфтӕ бӕрӕг уыдысты мӕ зындысты Ирыстон ӕви нӕ. Ӕмӕ дыккаг та се фӕнды саразын, сомбон цы плӕнттӕ йӕм ис, цы хъуыдытӕ йӕм и, ӕмӕ цы ныфс ӕвӕры адӕмӕн. Ӕмӕ ӕртыккаг, кӕд ныфс ӕвӕры, уӕд усы ныфс цӕмӕй сыххӕста, уый тыххӕй йын цы фадӕттӕ и ӕмӕ йын цы фӕрӕзтӕ и. Адӕм цы проблемӕтыл дзырдтой, уыдон сӕйраджыдӕр уыдысты цардуагон хъуыддӕгтыл ӕмӕ фарстытӕ чи раразмӕ кодта, уыдон Бибылты Анатолимӕ бахатыдысты сӕ аскъуыддзаг кӕнынмӕ сын баххуысы фӕдыл. Хъӕуты цӕрджытӕ президентӕн загътой бузныджы ныхӕстӕ йӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл ӕмӕ алы ӕмбӕстагӕн дӕр баххуыс кӕныныл кӕй архайы, уый тыххӕй ӕмӕ йын загътой ӕнтысты фӕндиӕгтӕ президентон ӕвзӕрстыты. Гобозтагуындӕг Усраты Тамерлан информацион рауагъд абон. Дӕргъвӕтин рӕстӕджы ныхас цӕуы ВОЗ-ы проблемӕйыл. Уый фӕдыл таможнӕйон комитет цалдӕр хатты фембӕлдтытӕ ауагъта Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министрад ӕмӕ федералон таможнӕйон службӕимӕ. Фарст куыд скъуыддзаг цӕуы, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Цхинвалы архайын райдыдта Уӕрӕсейы Федералон таможнӕйон службӕйы хуссар-ирыстойнаг сӕрмагонд нысаниуӕджы таможнӕйон пост. Фыццаджыдӕр нӕ республикӕйы территорийыл сӕрмагонд транспортон фӕрӕзты уӕвынад бафидар кӕныны фӕдыл процедурӕ, кӕцытӕ рӕстӕгмӕ аконд ӕрцыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы территоримӕ ӕмӕ сӕ аконды фӕдыл информаци нӕй таможнӕйон органты иумиаг автоматизацигонд информацион системӕйы. ВОЗ-ы проблемӕйы фӕдыл таможнӕйон комитет цалдӕр хатты фембӕлдтытӕ ауагъта Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министрадимӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы федералон таможнӕйон службӕимӕ. Пришли к таким договоренностям, что временный ввоз уже выдают более месяца на таможенном посту Нижний Сарамак до года. Также есть такие соглашения, они уже работают на протяжении 2 недель, как так называемые многоразовые ввозы, учетные карточки транспортных средств. Не нужно уже выезжать из Южной Осетии каждый месяц, чтобы, так сказать, не сгорел твой временный ввоз. Точнее, чтобы он не закрылся. Эти тоже договоренности достигнуты, и они уже работают. Также 23 числа сего месяца этого года открылся таможенный пост Цхинвал Федеральной таможенной службы Российской Федерации по адресу Героев, 16, то есть на первом этаже нашего здания. Он уже функционирует, и они на данный момент работают над тем, как закрывают временные ввозы, так сказать. То есть, если по каким-либо причинам автовладелец, проживающий в Южной Осетии на гостинских номерах, не сдал временный ввоз на таможенном посту Нижний Сарамак, он может обратиться к руководителю таможенного поста, к Леонову Евгению Васильевичу, и они в течение 2-3 дней этот временный ввоз закроют. Это также касается просроченных ввозов, которые иногда тоже мы здесь находим. И эти граждане освобождаются в дальнейшем и от штрафов, и от пений, и от платежей. Ног процедурӕ арӕзт ӕрцыд Хуссар Ирыстоны таможнӕйон комитеты ӕмӕ фадат дӕтты ӕмбӕлон документтӕ бабӕлвырд кӕныны процесс 2 къуырийӕ 3 боны онг фӕкъаддӕр кӕнынӕн. Также хочу отметить, что в течение месяца, я уже это анонсировал раньше, должны были, должен был этот таможенный пост уже выдавать здесь временные ввозы, но сейчас мы ждем, точнее, таможенный пост ждет, когда им установят программные средства. Уже оптоволокно проведено в здание, уже подключены компьютеры, только осталось дождаться, когда привезут программные средства, их установят на серверы, и пост в полном объеме заработает. Евгений Леоновы ныхӕстӕм гӕсгӕ посты функцитӕ дарддӕр уӕрӕхдӕр кӕндзысты этаптӕм гӕсгӕ. Уыдон нымӕцы сӕрмагонд транспортон фӕрӕзтӕн развӕлгъау деклараци бацӕттӕ кӕныны ӕмӕ карточкӕтӕ сфидар кӕныны фӕдыздӕхӕнты дӕр. Это первый этап, первое действие. В дальнейшем будет расширяться. Соответственно, будут здесь со временем выписываться и карточки транспортных средств, предварительное их оформление, скажем так, и пассажирские декларации, предварительное оформление, чтобы меньше времени тратить на границе. Это такой вот ближайший план. Когда пост будет развернут и будет действовать, и технически будет оснащен, то будет оформление коммерческих грузов. Это все поэтапно будет наращиваться. Ӕппӕт фарстытӕ дӕр рафӕлгъауыны нысанӕн республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕн сӕ бон бахатын уыдзӕн Хуссар Ирыстоны паддзахадон таможнӕйон комитетмӕ. Это все упростит для граждан Южной Осетии пересечение границ, так как будут выдавать временный ввоз у нас здесь на первом этаже. И данный временный ввоз, я еще хочу подчеркнуть, что, например, я к примеру приведу. Например, сегодня я выписал здесь временный ввоз, но по каким-то причинам я не смог выехать в Северную Осетию. И этот временный ввоз еще будет действовать 5 дней. И в течение 5 дней я могу по этому временному ввозу в любой день пересечь в течение 5 дней границу. Это улучшит пропускную способность таможенного поста Нижний Сарамак. Там уже не будут образовываться, как вот по пятницам вечером и в субботу утром бывают пробки, так называемые, и людям будет намного проще пересекать границу. Так, временный ввоз, который выдается, вот учетная карточка транспортного средства до 1 года, многоразовый, так называемый, его нужно будет выписать. При прохождении паспортного контроля этот временный ввоз будет передаваться сотрудникам таможенных органов. И пока осматривают машину и проходите паспортный контроль, уже вам поставят печать и вернут. И вы абсолютно никакого времени там не будете терять. И положили в машину его, этот временный ввоз вместе с техпаспортом, и забыли до следующей поездки. Чертхъоты Регина, Гуыззаты Сӕрмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Фӕдаргъ сӕм кодтой се ххуысы къух. Нӕ республикӕйы фӕсивӕдӕй Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайад чи исы, стӕй Донбассы адӕмӕн хӕрзаудӕн ӕххуыс кӕнынц нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕ дӕр. Ацы хъуыддагмӕ фадӕттӕм гӕсгӕ сӕ хайбавӕрд хӕссынц хицӕн категориты ӕмбӕстӕгтӕ. Цхинвалы дарддӕр хӕрзаудӕн ӕххуыс ӕмбырд кӕнынц Украинӕйы Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы Хуссар Ирыстонӕй хайад чи исы, уыдонӕн баххуыс кӕныны нысанӕн. Хӕрзаудӕн ӕххуыс ма ӕрцӕудзӕн Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты цӕрджытӕн дӕр. Ахӕм ӕххуыс ӕмбырд цӕуы фонд Аланийы иудзинады фӕлгӕтты. Ӕххуыс организацигонд цӕуы ӕмӕ йӕм йӕ хъус сӕрмагондӕй дары нӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы цардӕмбал Куымӕридтаты Линда. Разный адӕм ссӕуынц, зӕронд адӕм ссӕуынц, молодойтӕ дӕр ссӕуынц. Знон ӕрбацыдис молодой бинонтӕ, кӕсыт ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сывӕллонмӕ. Фӕндыдис ӕхсон ныуазын, фӕлӕ сын загътон, зӕгъын, ӕлхӕнгӕйӕ бакӕнын. Ӕрбахастой хостӕ, хӕринӕгтӕ, пысултӕ. Мах афтӕ се ххуыс мидӕг равдыстой. Ӕрбацыди зӕронд ус. Пысултӕ дам ӕрбахӕссон ӕз дӕр, хъусы хъӕбултыл дам мӕ зӕрдӕ риссы. Мӕ сын ныууагъта. Ӕрбацыди зӕронд лӕг. Магазинтӕй ссӕуынц, просто предпринимательтӕ ссӕуынц, аптекӕтӕй ссӕуынц. Йӕ зӕрдӕ кӕмӕн риссы, уыцы сывӕллӕтты уыдон ссӕуынц мӕ сӕ бон сухӕй мӕ ххуыс кӕнынц. Мӕ сын дӕр бузныг, стыр бузныг алкӕмӕн дӕр. Куымӕридтаты Линдайы ныхӕстӕм гӕсгӕ адӕм рагӕй афтӕ ӕнгом никуал ӕрбаиу сты. Ардӕм ӕрбацӕуынц куыд хистӕр кары адӕм, афтӕ фӕсивӕд дӕр ӕмӕ бафӕрсынц, цӕмӕй ӕмӕ куыд баххуыс кӕной, уымӕй. Афтиӕгты хицӕуттӕ дӕр сӕ хайбавӕрд хӕссынц хӕрзаудӕн ӕххуысмӕ ӕмӕ ӕрбахӕссынц хостӕ. Сӕ ӕххуысы къух фӕдаргъ кӕнынц ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ цӕрынц Хуссар Ирыстонӕй ӕддейӕ. Хӕрзаудӕн ӕххуысы акцийы хайад исынц хӕлцадон дуканиты хицӕуттӕ дӕр. Уыдонимӕ ацы хъуыддагмӕ йӕ хайбавӕрд бахаста фӕцӕф-ӕвджыты фарсмӕ балӕууыны фонд дӕр. Ахӕм ӕххуыс ӕмбырд цӕудзӕн 35 марты онг ӕмӕ йӕ 1 апрелы ӕрвитдзысты Донбассмӕ. Джиоты Оксана, Чехойты Альдина, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Уӕрӕсейы Федерацийы къухты ӕнгуылдзты хуыздӕр хирургтӕ Николай Карпинский ӕмӕ Андрей Жигала ӕнӕаргъӕй баххуыс кӕндзысты нӕ республикӕйы цӕрджытӕн. Уыдон райсом 35 марты 11 сахатӕй 2 сахаты онг ӕмӕ 1 апрелы 10 сахатӕй фӕстӕмӕ республикон бирӕпрофилон медицинон центры операцитӕ ӕмӕ консультацион ӕххуыс кӕндзысты рынчынтӕн радмӕ гӕсгӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хуссарирыстойнаг богал Джиоты Арсений ссис дыууын иу азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Уӕрӕсейы чемпионаты уӕлахиздзау. Ерыстӕ уагъд цыдысты дагъыстайнаг горӕт Каспийскы. Арсений 79 килограмм уӕзы категорийы финалы фӕуӕлахиз бынӕттон хъӕбысӕйхӕцӕгыл. Афтӕмӕй ныр дыккаг аз йӕ кары спортсменты хсӕн нымад у Уӕрӕсейы иууыл тыхджындӕр богалыл. Джиоты Арсений ахуыр кӕны паддзахадон университеты юридикон факультеты. Победителем в весовой категории до 79 килограммов становится Арсений Джиоев. Президентон ӕвзӕрстытӕм ма баззад нымад бонтӕ. Нӕ телекӕсджыты зонгӕ кӕнӕм ӕвзӕрстыты бафарстыты фӕстиуджытимӕ. За кого будете голосовать? Ну, пока не определилась. Ну, а есть какие-то предпочтения? Ну, да. Например? Ну, президент. Почему? Более. Ну, я более-менее знаю его. Знаю, чем он занимается, что он продвигает. За Анатолия Ильича. Почему? Заслужил. Чем же это он заслужил? За 5 лет он сделал кое-что много. Я знаю Гаглоева. Будете за него голосовать? Наверное, да. Не определились пока. Я не знаю. Ну... То, что знаю, вот сейчас Бибилов хорошо поработал, все, он работает он. Вы за кого будете голосовать? Что это за вопрос? Ну, как? Ну, кто вам больше нравится? Для это кто хороший для республики сделает, вот для того за него будем голосовать. За кого будете голосовать? Это выборы, это тайное голосование. Ну, есть какие-то предпочтения? Конечно, за Бибилова. Все хорошие ребята, выберем одного и будем голосовать. Голосовать хорошо, но самое главное, чтобы мир был на земле. Трудное положение сейчас все знают. А голосовать тоже подумаем несколько дней и решу свой душе, что будет. За кого будете голосовать? Это тайное голосование. Ну, а предпочтения есть какие-то? Есть. Например? Вот, который наш президент, тоже хороший президент. Вот. А чем же он хороший-то? Плохого он никому ничего не сделал. Я буду за Бибилова Анатолия Ильича. Почему? Он достойный президент. Я помню, в 17-м году, когда его выбирали, он что пообещал, это сделал 95%, я так верю. И еще сделает. Социологон агентады зонӕнтӕм гӕсгӕ ӕвзӕрстытӕ абон уагъд куы цыдаиккой, уӕд Дзауы поселочы ӕвзарджытӕ схъӕлӕс кодтаиккой ахӕм хуызы. Бибылты Анатолийӕн сӕ хъӕлӕстӕ радтаиккой ӕвзарджыты 62%. Гаглойты Аланӕн ӕвзарджыты 74%. Плиты Александрӕн ӕвзарджыты 4%. Тасойты Дмитрийӕн ӕвзарджыты 2% ӕмӕ Мулдарты Гарийӕн ӕвзарджыты 1%. Ӕвзарджытӕм сӕ 5% нырма нӕ аскъуыддзаг кодтой, кӕмӕн хъӕлӕс кӕндзысты, уый. Абон дун иу сахатыл нӕ эфиры кӕсут радон теледебаттӕм. Комкоммӕ эфир уагъд цӕудзӕн куыд нӕ телеканалыл, афтӕ Ютубы паддзахадон телерадиокомпани Иры каналыл дӕр. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 31-ӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 16, ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14, ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9, ӕхсӕвы 0 градус. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 14, ӕхсӕвы 3 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.